satu dua. Ci, ci, satu. Ci, lu, si. Ci, ci, ci. Ci, satu dua. Si. Ci, satu satu. Ci, satu.
karena sudah mau mendekat jam 10 agar dipercepat. Anak-anak yang mau sidi untuk menempati tempat yang mau prosesi.
Selamat hari Minggu madihita sa lautna. Goar ni mingguta sa darion, ima minggu papituhon dung Trinitatis. Nomor lapatan, hasitulu sedan ni debata. Do topik parolopolopon di bangso ni debata. Tapukama parminggota, marede mahita siya bukwede nomor 247 ayat sada sa tutulu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonoto hata ni Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala au sadiri uso-uso sugot di biru-biruku, jala luluaku nasida. Songon pangalulu ini parmahan di punguan na ganupari. Uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan namapar ibana. Suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Amanami sa leleng ni leleng na. Asima roham na mangramoti hami siyan na selaon rasiran waeng. Jala asima roham
do na mga leon barita na uli, gabi hanguluan nami. Saya asi maroham, saya buhay marohan nami jala lehon todim na badiay, asa huat tu si hami sude, panugunugum doho pabenamu na balgay. Payam mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Patik ni debata di minggu sadarion ima sian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot tamu ma pabadiaon ari minggui. Dinaonomari ma ulahamu nasa si ulaumu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jehovah debatam dui. Dang jadi homangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahamu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ay dinaonomari do ditoppa debata, langit do tano, do laut do nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahenido ubahen di pasu-pasu de bata Jehovah, ari paradian nai jala di perbadiai. Dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tuis rohatta diajar nasian hata ni de bata. Ikon badiado hata ni de bata di rohatta. Jalai koringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong ramangido gogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahom bartu patikmi amin. Mari dimahita. Dosa
Tatopoti madosata di jolo ni Tuhata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot doa siniroham. Disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubayan na hupasir pami diri nami sadarion di jolom. Jala hupartopotami tung najot-jot do hami manibil sian akadalamu nabadiai songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami siat jolom alani dosa nami. Aidang dihalomohor roham hamatean ni akapardosa alai hamamuba ni rohana do di jolom asa mangulu. Sesa saluhut hagiduhon nami do pangalasion nami marhite-hite pangulumi nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asin roham di hami marhite-hite panidangion dot hagugon ni tod di porbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho bahen hasangapon di warmu nabadiai. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Sa tokit do hutadikon ho, alai papupungok kumaho muse, marhite-hite akka asin ni roha godang. Daga di papiar ni murukku, kutabunihon buiku. Sa tokim maradopoko, alai marhite-hite dengan bahasa seliling-liling na asiaku ho, ninna Jehovah si palua ho, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Pared de mahita. Epistel di hari Mingguon dienet sia Yohanes bidu 10 mamuka sian ayat 10 sada 1 ayat 10 tajahama marsikat sori parmahan nading do angwau di siahon parmahan nading gani do hosana humokop akka biru-biruna. Ay si pangan gaji do ibana naso sumarikon akka biru-birui. Songon amai na tumada au jala au tumada amai jala husiahod do hosaku humokok biru-birui. Ima saat na mertua do akan tumangihon hatani debata jala na peopsa. Amin. Mari demahita. Nangito di po
dakon maha porsiaw tay, songon na ni hadid dakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahitamandok, au porsean ide bata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, natu mapalangi do tanoon, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman ni tubuon ni si Maria, na gabe-gabe siaton di porbadia, andorang suabubuan, ido tuhata, na tumaon na berni, di panghuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubana turudung di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di bata Jahoba, amanai parguguna suatu dosani, di sima ibana pai mamulak suku tu tanaon, manguhumi halat na mangulu doot na mate, au porsea di tot di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria to pani halak Kristen akan na badia, doh di asisaan ni dosa, doh di hatai na mando, mulak mangulu suku daging ni halak na mate, doh di hamuluan na surasuda. Amin. Maredema kor parguru malua. Titik. Titing na masa di Huriata di mingguon 10 Juli 2026. Na parjolo ruas na tambah. Tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Robert Hutajulu inang Wulandari Boru Nainggolan. Nasida manjalo pasu-pasu pagason di HKBP Simaremari Jaya na di hari Sabtu 10 Juni 2026. Inganan nasida di Jalan Lapangan Tembak RT 01 RW 06 Kelapa 2 Wetan Manang Wik 5. Ruas na tambah paduahon Aspri Siahan inang Fitria Lasfarida Boru Sitinjak. Nasida manjalo pasu-pasu pabagason di Huriata na di hari Sabtu 25 April 2026 ingana nasida di Lapangan Tembak Manangwik Onom. Ruas na tambah patoluhon Reinhard Parsauran Sirait Alfrida Sribulan Manalu rap dohot sada yanakon nasida bawa narosian HKBP Pardomuan Nauli Resort Saribu Jawa ingana nasida di komplek Aulia Rahma Gang Taufik nomor 70 sada Manang Wiksian. Titing paduahon Nanaing Marbagas. Titing parjaulo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pabagas honma Fernando Manahan Parulian Tambunan, anak ni Amang Maniur Tambunan, tubuh ni Inang Rode Boru Hutauruk, ruas ni HKBP Kutajaya Resort Kutajaya, Sian Huta Jalan Danau Agung Raya, nomor 7 Pasar Kemis Tangerang, dohot Orwana Christine Natalia Boru Pasaribu, Boru ni Amang Ramses Pasaribu Nahinan, tubuh ni Inang Ramlah Boru Nainggolan, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Bunga Mawar, nomor 10 Kelapa 2 Wetan, Manang Wik Onom. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 25 Juli 2026 di HKBP Kutajaya Resort Kutajaya masuk pukul 8 WIB. Nah patoluon ruas na pindah. Mulai sadarion pindah huria do keluarga janter Hermanto Sirait inang boru tiur malina boru silalahi rap dohot tolu yanakon nasida boru pindah tu HKBP Bagan Siapi-api Resort Bagan Siapi-api, Distrik Tolopulu, Riau Pesisir. Inganan hian di KPAD Cibubur, Manangwik, Walu. Napapaton, Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Sadarion Minggu 10 Juli 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB patuapuan ni Huriado maka tindakon hapersiawan tu aka ianak kota Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Torop nasida
35 halak, 20 bawa, 15 boru. Napalimahon, parguru malua khusus. Sadarion Minggu 10 Juli 2026 di parmingguan pukul 10 walu wib, patupauni huria do makatindakon hapor siawan khusus, tu 4 halak, sada bawa, tolu boru, ia nakon ni huriatta. Napon-napon, parmingguan ibadah khusus manang ipsus. Domu tu acara makatindakon haporsian di hari Minggu 10 Juli 2026, parmingguan ibadah khusus manang ipsus di pasada tu parmingguan pukul 10 walu wib. Masuk muse songon nasomal di hari Minggu 26 Juli 2026. Napapituhon Dewan Dokenya Seksi Sosial. Tabuan ma ditangyakta akar ruas ni huria na di bagasan parsahiton songon naong tarsurat di titikta. Napawaluon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Alana yang dapat nama tikina Panitia Pembangunan Paulakon Dana Talangan Nasian Ruas Wik Sada Sahatu Wik 12 Ima nama nuhur lahan gereja HKBP Cibubur. Marhiteon asa totongma taingot pasaton cicilan komitmenta saganuk bulan. Songon naung tarsurat di Wik Tabe. Asa boi dengan paulok kata dana talangan di ruas tatu ari-ari na mangihut. Disude dukungan tu panitia pembangunan ni huriatta di pasahat hamima mauleto godang tu hatta na mamasu-masu hita saludna. Laporan parhepengon panitia pembangunan boi ma tajaha di warta naung di natiok be. Napasiahon boa-boa. Hombar tu program kerja ni huria tahun 2026 marhite titingon pinangidu tu sude ruas ni huria asa tapasat bema pilihan tahun tu huria 500.000 per tahun. Manang marhite situawik nabe bukti transfer asa tapasahat ma tu situawik tabe manang tu huria. Songonima titing di minggu tasadarion aka titing na mangihud boy mata jaha nata surat di warta jemaat molyate. Meredi mahita tapasa mapiliata sada A sada B.
na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti hati-hati dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madita salutna. Horas. Horas anak-anak sini. Semangatlah, ini hari yang istimewa, hari yang bahagia, hari sukacita bagi kita. Itulah tema pada hari ini, diambil dari kitab Ester pasal 9. Demikian ayat sapusada satro di ayat sapusia. Didok songonon. Laos di hari nasasadai sahat do bilangan ni jolma akan nabi nunu di bagasan huta susan tuadopa ni rajai. Dungi ni narajai ma tu si Ester jolma nai. Nunga dibunuh halak Yahudi di huta susan 500 bawa di redepon. Dot na 10 anak ni si Haman. Ulaning binay nasida di luat ni rajai aka na asing jala dope pangiduanmu. Ikon Leonodo itu ho jala dope sihol ni roham. Ikon pasauto do. Dungi ni nasi Ester ma. Molo tung denggan di rohani rajai. Sai di luas rajai ma. Naing marsogot halak Yahudi akan nadisusan. Mangulahon hobartu pareta sadarion. Asa digatung nasina na 10 anak ni Hamani tu hau. Jadi di dokon rajaima ikon songoni bahenon. Paretaipe di leodo di Susan. Jalan na 10 anak ni si Haman digatuk kondoi. Nang di hari 14 bulan Adar. Marpungu-pungu do halak Yahudi akan na di Susan. Jala dibunuhi di Susan 300 halak. Aledang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akan nadiluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosana sidai. Gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Imana masa di hari 10 bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulan ni. Gabe di bayi nasida mai ari panggalangan dot las ni roha. Alai anggo halak Yahudi akan nadisusan marpungu do di hari 10 dot 14. Jala marhasonangan di hari 15 bulani. Jala di bayi mai ari panggalangan dot las ni roha. Di bayi ni anggo halak Yahudi akan namaringan di akahuta pagaran hari 14 bulan Adar di bayi nasida ari las ni roha. Panggalangon dot ari raya laos masih piringan nasida di si ganuptu ale-alena ido sahatna. Jalana gabe topik manang tema dihita ima manaringoti di son taringotu ari parolopolopon di bangso ni debata hari sukacita bagi umat Tuhan. Alai mulo tapai wiu turpuk taon ari parolopoloponi, ari sukacita bagi umat Tuhan ini ya diiringi, diisi dengan pertumpahan darah. Banyak yang mati dibunuh. Seram sekali memang, ngeri sekali. Hanya untuk 1 hari menjadi peringatan hari sukacita bagi umat Tuhan harus dilalui dengan pembunuhan besar-besaran. Ya, kalau kita baca ayat-ayat ini saja, tentu kita akan berpikir kejam kalilah Tuhan kita ini. Kejam kalilah bangsa Yahudi ini. Sampai dibunuh begitu banyak orang pada hari itu. Alaikonadong do sebabnya. Ido alana ikon tajaha. Sian bidu sada. Bidu 2 dot udutna. Molodangi, molon holan saotik, saponggol tajaha. Tentu, rona mah, tubuh mah pikiran negatif. Taringotu tu hatta, taringotu bangso ni debata. Jalaikon adil nama hitam mamikiri. Boasa masa songoni.
Buasa diloas Tuhan bangso nahi ikun mambudu jol baso ngoni godangna. Ya dong do HP penyebabnya. Mulut ajaha penyebabna ima ala memang ujui neng dibunuh si Haman do HP. Sude bangso Yahudi nadong di huta Susan. Dota di Hungaliang nih bangso manang tanu Persia. Ngeri memang, terancam punah bangsa Yahudi pada waktu itu. Alanido dung malua nasida sian ancaman sian sakat ni si Haman. Baik di gabe di bayi nasida mah asa unang gabe romuse ancaman. Dungobi masih poparan anak kon ni si Haman. Dot akasude pengikutna di bayi nasida mah songoni. Disapu bersih sampai ke akar-akarnya. Itu asa aman. Jadi buasa nasida boi gabe malua sian ancaman sian sakap ni si Haman neng membunuh neng mamusa neng menghancurkan bangsa Yahudi ujui. Holan alani sahalak boru-boru do on nama dipakai debata do HP ganuk jolma laho paluahon bangsong sian kehancuran dang parduli dang dibedahon manang bawa pedasida manang parupuan orang yang sudah tua manang orang yang masih muda. Semua dipakai Tuhan. Mungkin kita ingat satu cerita yang pernah saya sampaikan tentang Tuhan bermain golf dengan Simon Petrus. Simon Petrus sudah merasa menang karena dia tahu Tuhan Yesus enggak bisa main golf. Ya, lalu tiba giliran Tuhan Yesus memukul bola golf. Simon Petrus setengah ngeledek. Emang bisa Tuhan? Begitu dia bilang sama Tuhan Yesus. Memang Tuhan Yesus pukul itu bola golf. Gak tentu arahnya, lubangnya ada di utara. Dia pukul bolanya begitu tinggi ke atas. Begitu tinggi. Tetapi di atas tiba-tiba ada elang menyambar bola golf Tuhan Yesus. Dibawa lari sampai ke barat. Di barat ada pemburu menembak itu elang. Elang kaget. Lalu bolanya terlepas dari cengkraman. Jatuh ke dalam hutan. Di hutan tiba-tiba muncul seekor kelinci. Ditangkap itu bola. Dibawa lari ke selatan. Di selatan kelinci itu ketemu harimau. Lalu ditakam. Dan harimau itu membawa kelinci dengan bolanya itu ke arah utara. Dan sampai jadi utara. Harimau itu ketakutan, ada juga pemburu di sana. Lalu dia melepaskan kelinci dan kelinci itu pun kabur sambil melepaskan bola itu dan masuk ke lubang yang ada di utara. Tuhan Yesus menang. Iya, Tuhan Yesus bisa menang main golf sama Simon Petrus. Simon Petrus hanya bisa bilang, dasar Tuhan, semuanya bisa dilakukan. Nah itu. Dalam cerita itu Tuhan memakai elang, Tuhan memakai kelinci, Tuhan memakai pemburu, Tuhan memakai harimau. Semua untuk mencapai tujuannya. Bola itu harus masuk di lubang yang ada di utara itu. Manusia pun seperti itu. Kodang do hita jolma naso sadar. Sasitongna boi do gabe alat ni Tuhani. Lo pasauton lo moni rohana. Lo pasauton sakap ni rohana. Songoni nang diturpuk tahun. Dipakai ibana do sahalak boru-boru. Anak gadis remaja bernama Hadasa. Itu nama kampungnya Hadasa. Tapi begitu sampai di istana ganti nama jadi Esther. Tuhan memakai Esther, seorang anak yatim piatu,
untuk masuk ke istana dan menjadi ratu Persia. Dan Tuhan menyiapkan Ratu Ester ini untuk mengalahkan rencana Haman dan menyelamatkan orang Yahudi dari pembunuhan massal dari rencana Haman itu. Luar biasa Tuhan kita. On nama nabui na ikon tarenukon tapa husor-husor di bagasan rohata. Manang ise pehita sasitong na ikon parsidohot do. Di rencana ni Tuhata lo pasauton lo muni rohana. Ido ahadui lo muni rohana. Ima asa malua sudah jolma sian dosa, sian hamatean. Asa marlas roha ita saluhutna di bagasan sadari i anon. Rona matikina diari na parolop oloponi. Ima ari haroroni Tuhata di sina mahita marlas roha marolop olop ala takas do didongani hita monang maralohon musuh monang maralohon sude parukilo ningoluta persoalan hidup kita dipakai Tuhata dui. Jadi unang adong sian hita sian tonga-tongata manang ICPI bimbang, ragu-ragu. Aise doao. Siapalah aku ini? Manap nama hita. Arga situ tudui di jolo di Tuhata hitaon. Apalagi anak-anak marguru di sini. Meskipun kamu masih muda, meskipun kamu masih remaja, Tuhan pakai kamu. Kenapa tidak? Ester anak remaja itu dipakai Tuhan masuk istana, dipersiapkan Tuhan untuk menyelamatkan bangsanya. Ya, kamu juga bisa begitu. Jangan pernah menyepelekan, merendahkan diri sendiri. Ingat, Tuhan menghargai kita. Tuhan menghormati kita, mau memakai kita kemanapun dan dimanapun kita berada. Menjadi anak-anak Tuhan, menjadi pemenang, bukan pecundang. Apalagi mulai hari ini kalian semua sudah memenuhi janji dari orang tua kalian ketika kalian menerima baptisan kudus. Kalian harus tahu selama umur kalian sampai saat ini orang tua kalian terikat janji itu. Sehingga pada saat ini kalian harus melepaskan orang tua kalian dari janji itu. Itulah malua. Orang tua kalian pada waktu membawa kalian menerima baptisan kudus pernah berjanji. Apakah kamu mau membawa anak-anakmu belajar firman Tuhan, baik yang tertulis dalam perjanjian lama maupun dalam perjanjian baru? Ya, kami bersedia. Jawabnya begitu. Apakah kamu mau mengajari anak-anakmu tentang ajaran Kristen Protestan? Ya, kami bersedia. Kan gitu jawabnya. Bukan begitu, amanginang. Najolo kan? Sonari mah, sadarion nama. Selesai. Padan muna, janji muna, najoloi. Nunga malua nasida. Apa enggak las rohamuna? Yalah. Sadarion nama gabe ari lasti rohamuna, ari parolok-olokonuna. Di leon tiki sia Tuhata debata 10 tahun, 17 tahun, 10 tahun. Pagoda-godang anakon asa
boi jongjong anon di jolon itu hatta maka tindakon hapor siaon. Bukan hanya mereka yang lulus, amanginang orang tua semua lulus menjaga anak-anak kalian. Tepuk tanganlah dulu buat orang tua kita. Lulus. Ya. Mereka selesai membesarkan kalian anak-anakku. Mempertanggungjawabkan kalian anak-anakku. Sekarang kalian terserah. Ketika kalian sudah maka tindakon hapor siaon, harus bertanggung jawab terhadap diri sendiri. Jala ima naboi si pau soro-soro di rohata. Asata kasta boto acara peneguhan sini manang par guru malua sasi tongna parhitian dui jembatan antara baptisan kudus dan perjamuan kudus. Setelah maka tindakon hapor siaon baru penasida manjalo sakramen na padua honi ima sakramen perjamuan kudus. Sakramen pertama sudah selesai sekali untuk selama-lamanya. Sakramen yang kedua mulai hari ini dan seterusnya berulang-ulang. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siop kopami. Mandok mulyate do pasak rohanami tuhali Tuhan. Alataka sujalohami hatam nabadiai na paingoton hami taringot ari parolopolopon di bangso ni debata. Alatakas dipakeho si Esther. Sada boru-boru sian bangso Yahudi gabe si palua ujui di zaman ni si Ahasweros bangkit gabe raja di tanah Persia. Positutu rohanami nangpe berbeda konteks, berbeda tiki alai takas do hubotohami di jaloho hami jala dipake hohami tongdo gabe si palua tu diri nami sadiri sian aka dosa dot pangaleksionami manang sian aka pangalahonami bertanggung jawab tuho oleh Tuhan. Gabe si palua nang diakadongan nahumaliang gabe pasu-pasu mamaritahon barita nauli barita lastiroha tunasida pake mahami oleh Tuhan bain sangap di guarmu nabariai suang-songoni nang di bagasan tangyangon tongdo marlastiroha hami ala ro nama ruas na baru ruas na tambah di tonga-tonga ni huriamon ima keluarga amanami Robert Utajulu dot inang ulandari boru nenggolan dohot keluarga Aspri Siahan dot inang Fitria boru sitinjak suang-song inang keluarga amang Renhard Sirait dot inang Alfrida boru Manalu nasida sude rosian huria nadong diluat on boy marsaur dot hami dison pasu-pasu manang nasida asalamatora saporsio nasida marparbue dot tenggang marlas diroha rap dot hami dison jala pake matong nasida li Tuhan di bagasan haporsio nama ngulu nasidai di tonga-tonga ni huriamon gabe ruas na aktif na bui manambai pasikopon sudia ka ulau nadong di tonga-tonga ni huriamon suang-suang ninang anak ni huriam namar sakap neng manjalo pasu-pasu parbagaso tuhodo pasatami Fernando manahan parulian tambunan dot Christine Natalia buru pasaribu neng manjalo pasu-pasu parbagaso nasida non di Kutajaya Resort Kutajaya di hari Sabtu 25 Juli 2026 naneng roh pasikok ma sakam niroha nasida yali Tuhan asatong nasida marlas niroha sude keluarga besar Tambunan dot keluarga besar Pasaribu di Ulaoni suang-songon inang tu dongan nami napindah sian tonga-tonga ni huriamon imang keluarga ni amanami Jater Sirait dot
tiur malina boru silalahi napinda tu huriam HKBP bagan siap yapi resort bagan siap yapi dongani manasida li Tuhan asadung sahat di hurian nabarui bui di baritau nasida akan nauli akan adenggan di tonga-tonga di parsaoran huriam HKBP Cibuburon gabetar barita nama hasangapon mia li Tuhan di tonga-tonga ni huria bagan siap yapi anon marhiti-hiti haroro nasidai jala lama toras maha porsio nasida marparbue di tonga-tonga ni huriai suang-suang ninang di napasahaton anakku ni huriam dot buru ni huriam ale Tuhan manjalo pasu-pasu parguru malua di bagasan sadarion di nama katindakon haporsiaon nasida 35 halak asahodo tutun namandongani napasikopon sude pangajaran sude pergumulan di bagasan sataun bolonon di ngulu nasida gabe matoras lamatoras saporsio nasida gabe tongdo anak sioloi ajar anak nahasea di julom anak nabui parohon pasu-pasum lasti roha di sude halang di nahumaliang tuhodo muse anak wani huriam naneng manjalo parguru malua khusus maka tindakon haporsiaon di parmingguan sore anon asahodo tutuna pasikopon sude naung di jalur nasida gabi pengajaran adenggan saliling di ngulu nasidai ale Tuhan tuhodo museu pasatami sude aka ulaon dewan koinonia dewan diakonia doat sude dewan marturia asa terpatupan nasida sude aka ulaon manang program-program nasida Robartu lomoni roham suang-suang ninang aka ulaun hatopan di acara partangyan wek hodo tutuna paingoton hami asarona mahami pasada roha pasaorhon diri lo mamuji pasangapon guarmun nabadiai marite-hite ulaun partangyangan weki suang-suang ninang di kepanitiaan panitia pembangunan dot panitia pesta gotilon pasada marohana sida toktong ali Tuhan patupaon saluhut akan adenggan di tonga-tonga ni huriamon asa marhite ulaon nasidai lam tu sikopna lam tu dengganna ulaon ni huriam HKBP Cibuburon ale Tuhan tong do marlasti roha hami rap dot sude ruasmu namar ulang tahun ari hatutubu dot namar ulang tahun ari pardongan saripeon di bagasan samingguon ajar-ajari manasida ale Tuhan mamilangi hari-hari ni ngolu nasidai asa dapotan rohana bisuk nasida maka mau lihatehon sudena denggan di basam pinuji pinasangak maguarmu sai sahut masude tangyang pangiduan namion hombartu lomo ni roham mangasaon guan anakku Yesus Kristus martangiakan tuho amin. Tapasahat ma peliatan napaduahon Huhut mata endehon buku ende nomor 700 siap usada alai unang lupa dah holan pelian amplop yang kuning ya sama pelian 2 masuk ke kantong yang telah disediakan. Kalau pelian pesta gotilon di depan pintu gereja marende mahita.
mahita tu ulaon nama katindakon haporsiaon. Diayat napatuluhon anon jongjong mahamu sude aka na naing makatindakon haporsiaon dot sude natoras. Marin di mahita sian buku ini nomor 150. Hite goar ni debata ama anak doton di porbadia. Amin. Hamu alina toras di dahamudo ianakon muna haholongan ni rohamuna jongjong dison tama jumolo mandok mauliate hamu sadarion tu debata alani sude asini rohana nasai laon ai di panguludo nasida rasi rasan waing jalasanga di boto nasida hata ni debata dot dalan tu hangoluan alai tamado ingoton muna sadarion akka pambahenan muna tu anakon munaon aidang di leon debata anakon munaon tu hamu asa adong dongan muna mangula ulaut sabing alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangiuton hatani debata ido ubaen nadilehon ditangyakon hamudo ganup ari yanakon munaon nasai laon asa unang mago nasida molo dihilala hamunu aing hurang ni pambahenan muna taringo tu yanakon munaon tama uduk hamu tu debata manopoti salabuna martangiang maita alea manami ama ninasa natargoar ama di banua ginjang doti tanoon say tangihon matangyang namion jakon madak danakon gabe ianakonmu asi maroham lehon maton di porbadia itu roh nasida asa gabe sisianmu nasida rodi saliling nilelengna molotung nahurang pambahenan nami nasai laon tu nasida say sesa mai say unang matargasip nasida jala unang loas mago manang ises ya nasida binahin ni pangalahon nami i asi maroham satu tanganmu manasida mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul ma natoras. Hamu akadongan nahina holongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaeng di jolo ni debata. Nama mereng torus tu bagasan rohamuna. Dohot di jolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo do sogo ni roha ni debata. Dang tarbain hamu be marsi dalian sogot
diari paruhumani. Molo ingot rohamuna diaka ari ni ngolumuna naung salpui. Tama mandok mauliate hamu tu debata. Alani sude asi ni rohana. Jalam ngolo diingot hamu aka pambenan muna naso ture. Ima neang dot lagus ni rohamuna tu natoras muna. Ro di saluhut dosa muna. Tama marsak kamu sadarion marningot i. Boan maluhut na itu Tuhan Yesus. Asa disesai alani mudarna. Nause humoko pardosa na manopoti dosana. Alai pauba marohamuna. Wut bukama parangina imbaru olatni sadarion. Asa dalanan muna dalan nagogoti na marhapatea tu hanguluan si saleling ni lelengna. Atong alusi hamuma nahus kutonot tu hamu dijolo di debata dohot dijolo ni akadongan napungu dison. Di parhatutu rohamdo hatani debata na ginuruhonmu nasai laon holanido dalan Tuhan nguluani alusna olodoho sian nasa roham tumundalhon saluhut dosa jala olodoho tu joloanon mangihuton hatani debata rodi hasusuda ni bohalmu alusna olodoho makamuluhon haporsiaon nasitongi na hinatindakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narobi dohot di padan nai baru alusna atong marpadan dohamun waing dohot debata nabadiai di jolo ni huriaon tungunang ose saya burju mahamu marningot saluhut nai asalam hot haporsiaon muna martangiang maita alea manami jala debata nami suruh maton di porbadia tu rohanami be mari hite Tuhan Yesus Kristus uleon hami marohanami bain ingananmu olat nyon ro di saleling ni lelengna suraton jala sahapi ma tusi sude naung huoloi hami sai pawujung ma ulaun na pinu kami di bagasan rohanami ramoti mahami sasudena unang tuhamagoan sogot manang ise sian hamion togu jala iri-giring ma hami ganuk ari asa sahat ami tuhanguluan na sora sudah maritihite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dakon hamu majolo hapor siaon muna sada dua ya. Undul mahamu roh mahamu sepasang-sepasang.
Tes. Hata si Paingot di si Sion Abigail Marturia si Barani. Berbahagialah orang yang berbelas kasihan, karena mereka akan beroleh belas kasihan. Matius 5 ayat 7. Sai burju maho rasira samate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangeho mahata ni debata naginuruhonmi ai ido hanguluan. Hata si Paingot di si Zefania Liana Putri Nabi Tupulu. Buanglah kekesalan dari hatimu dan jauhkanlah penderitaan dari tubuhmu, karena kemudaan dan fajar hidup adalah kesia-siaan. Pengkhotbah 11 ayat 10. Sai burju maho rasi rasamat, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata na ginuruhonmi ai ido hanguluan. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Sai didongani maho maralohon akan jahat, jala didongani ho patupahon akan adenggan. Amin. Hata si Paingot di si Ribka Uli Natania Hutapea. Demikianlah hendakmu terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Matius 5 ayat 16. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangeho maha tani debata nagi nuruhonmi ai ido hanguluam. Hata si Paingot di si Vika Laura Amaris Stopul. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari sanalah terpancar kehidupan. Amsal 4 ayat 23. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhonni ai ido hanguluanmu. Amin. Ma pasu-pasu amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasana jahat, jala dipargogoi maho patupahon nasana denggan. Amin. Hata si Paingot di si Kristabita Basaria Abigail si Mamora. Bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu. Aku telah menetapkan kamu, supaya kamu pergi dan menghasilkan buah,
dan buah itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku diberikannya kepadamu. Yohanes 15 ayat 16. Sai burju maho rasira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangeho mahata ni debata na ginurohon mi ai ido hanguluam. Hata si paingot di si Jessica Purba. Janganlah hatimu iri kepada orang-orang yang berdosa, tetapi takutlah akan Tuhan senantiasa. Amsal 23 ayat 17. Sai burjuma hora sirasamat, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhon, ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian. Sai di do oh maralohon na sanajat goi maho patupahon na sanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Michel Gracia Ronatio. Hormatilah ayahmu dan ibumu, supaya kamu hidup lama di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Keluaran 20 ayat 12. Sai burju maho rasira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangeho mahata ni debata nagi nuruhon mi ai ido hanguluam. Hata si paingot di si Aprilia Jessica Putri Sialagan. Kuduskanlah mereka dalam kebenaran. Firman-Mu itulah kebenaran. Yohanes 17 ayat 17. Sai burjuma hora sirata rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhon. Ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat jala dipargogoi maho batu pahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Piur Mawar Angelica Hutapea. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar pada pengertianmu sendiri. Amsal 3 ayat 5. Sai burju maho rasira samate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangeho mahata ni debata nagi nuruhon mi ai ido hanguluam. Hata si paingot di si Chelsea Olivia Sibagariang. Janganlah menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaruan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepadanya dan sempurna. Sai burju maho rasi rasa mati. Dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhon mi. Ai ido hanguluan.
Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya didongani maho maralohon sanajat jala dipargogoi maho patupahon nasa nadikan. Amin. Hata si paingot di si Agustin Bunga Lestari Hutapea. Sungguh Allah itu keselamatanku. Aku percaya dan tidak gentar, sebab Tuhanlah kekuatanku dan mazmurku. Ia telah menjadi keselamatanku. Yesaya 12 ayat 2. Sai burju maho rasira samate dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangeho mahata ni debata na ginuruhonmi ai ido hanguluam. Hata si paingot di si Kristan Sarah Siregar. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang mempercayakan dirinya pada Tuhan. Yeremia 17 ayat 7. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungi lehonok kuma tuho tupal hangoluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhonni. Ai ido hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya didongani maho maralohon nasa najat jala dipargogoi maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Exaudina Karisa Renata Manurung. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Yohanes 13 ayat 34. Sai burju maho rasira samate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangeho mahata ni debata na ginuruhonmi ai ido hanguluam. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya didongani maho maralohon nasa na jahat jala dipargogoi maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Valen Vinson Hasiholan Tampu Bolon. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan. Berbahagialah orang yang berlindung padanya. Mazmur 34 ayat 9. Sai burju maho rasira samate dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangeho mahata ni debatana ginuruhonmi ai ido hanguluam. Hata si paingot di si David Putra Agung Barimbing. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, dan semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Matius 6 ayat 33. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungi leonokuma tuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata nagi nuruhon. Ai ido hanguluan.
kapin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya didongani maho maralohon na sanajat jala di pargogoi maho patupahon na sanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Tobias Javier Simbolon. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam penderitaan, dan bertekunlah dalam doa. Roma 12 ayat 12. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangeho maha tani debata nagi nuruhon mi, ai ido hanguluam. Hata si paingot disi Ramos Nugroho Pakpahan. Tuhan itu baik, tempat perlindungan pada waktu kesusahan. Ia memperhatikan orang-orang yang berlindung padanya. Nahum 1 ayat 7. Sai burju maho rasi rasa mati. Dungi lehonok kuma tuho tupal hanguluan. Perangehon maha tani debata nagi nuruhon. Ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat jala dipargogoi maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Justin Marpaung. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dengan saling membantu. Efesus 4 ayat 2. Sai burju maho rasira samate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata nagi nuruhon mi, ai ido hanguluamu. Hata si paingot disi Marcelo Rehan Andi Jonathan Simanjuntak. Sesungguhnya berbahagialah manusia yang ditegur Allah. Sebab itu janganlah engkau menolak didikan yang maha kuasa. Ayub 5 ayat 17. Sai burju maho rasi rasa mati. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon maha tani debata nagi nuruhon. Ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat jala didongani maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Gamaliel Theo Invias Priswanto. Segala hal dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Filipi 4 ayat 13. Sai burju maho rasira samate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangeho mahata ni debata nagi nuruhon mi, ai ido hanguluang. Hata si paingot di si Jordan Andreas Simarmata. Namun kamulah bangsa yang terpilih,
imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. 1 Petrus 2 ayat 9. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debata nagi nuruhon, ai ido hanguluan. Jalo pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya didongani maho maralohon na sanajat jala dipargogui maho patupahon na sanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Hotman Goodwin Martogi Gultom. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Amsal 1 ayat 7. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan, parangeho mahata ni debata nagi nuruhoni, ai ido hanguluam. Hata si paingot di si Alvino Pahala Raja Guguk. Kita tahu bahwa Dia turut bekerja dalam segala sesuatu demi kebaikan orang-orang yang mengasihi Allah, yaitu mereka yang terpanggil sesuai dengan rencananya. Roma 8 ayat 28. Sai burjumaho rasi rasa mati, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debata nagi nuruhon, ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya didongani maho maralohon na sanajat jala dipargogoi maho patupahon na sanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Christian Revaldo Huta Barat. Tetapi kepada kamu yang mendengarkan aku berkata, kasihilah musuh-musuhmu, berbuatlah baik kepada mereka yang membenci kamu. Lukas 6 ayat 27. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan, parangeho mahata di debata nagi nuruhonmi, ai ido hanguluam. Hata si paingot di si Ivando Meires Hutajulu. Siapa yang bijak, biarlah ia mengerti semua itu. Siapa yang menaruh perhatian, biarlah ia mengetahuinya. Sebab jalan-jalan Tuhan itu lurus, dan orang benar menempuhnya, tetapi pemberontak tersandung di sana. Hosea 14 ayat 10. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debata nagi nuruhon, ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat
jala dipargogoi maho patupahon nasana dinggan. Amin. Hata si paingot di si Natio Joel Vergio Sianipar. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih dan penguasaan diri. 2 Timotius 1 ayat 7. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangeho mahatani debatana ginurohoni, ai ido hanguluam. Hata si paingot di si Jeremi Jordan Hutapea. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dan segenap kekuatanmu. Ulangan 6 ayat 5. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhonni, ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasus yang Tuhan debata amatai, dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton diperbadia. Saya didongani maho maralohon nasanaja, jala dipargogoi maho patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Gabriel Hamonangan Gajah. Namun tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Sebab siapa yang datang kepada Allah, ia harus percaya bahwa Allah ada dan bahwa Allah memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Ibrani 11 ayat 6. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangeho mahatani debatana ginurohoni, ai ido hanguluam. Hata si paingot di si Samuel Hasi Holanta Hutapea. Kasih itu sabar, kasih itu baik hati. Ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri dan tidak sombong. 1 Korintus 13 ayat 4. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokuma tuho tupal hangoluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhoni, ai ido hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasus yang Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton diperbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipargogoi maho patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si David Aderson Vienese. Rohku akan kutaruh dalam batinmu, dan aku akan membuat kamu hidup menurut segala ketetapanku, dan tetap berpegang pada peraturan-peraturanku serta melakukannya. Yehezkiel 36 ayat 27. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangeho mahatani debatana ginurohon mi ai ido hanguluam. Hata si paingot di si Josefa Rosten
Pauler Siregar. Janganlah takut, sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Yesaya 41 ayat 10. Sai burjumaho rasi rasa mati. Dungi lehono kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhoni. Ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata matai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya didongani maho maralohon na sanajat jala dipargogoi maho patupahon na sanadeka. Amin. Hata si paingot di si Valentino Febriano Hutagaol. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Mazmur 119 ayat 105. Sai burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangeho mahata ni debatana ginuruhon mi ai ido hanguluamu. Hata si paingot di si Farel Pasaribu. Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan, sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada orang-orang yang mengasihi Dia. Yakobus 1 ayat 12. Sai burjumaho rasi rasa mati. Dungi lehonoku matu hotupal hanguluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhonni. Ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian ton di porbadia. Saya dirongani maho maralohon nasanajat jala dipargogoi maho patupahon nasanadegan. Amin. Hata si paingot di si Jonathan Carlos Immanuel Sianipar. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan jangan gentar karena mereka. Sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai kamu. Ia tidak akan mengabaikan kamu dan tidak akan meninggalkan kamu. Ulangan 31 ayat 6. Sai burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parange homahata ni debatana ginuruhon mi ai ido hanguluamu. Hata si paingot di si Zehezriel Willy Putra Argarianka Aritonang. Tuhan menguji orang benar dan orang fasik, dan Ia membenci orang yang mencintai kekerasan. Mazmur 11 ayat 5. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhonni. Ai ido hanguluan.
Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot sian tondi porbadia. Saya didongani maho maralohon na sanajat. Jala dipargugui maho patupahon na sanadinggan. Amin. Jala dongan sapangan ton parpadanan nabadiai narga situtu dohamu ditobus unang oloi hamu be dosa dot sibolis ramotan di debata dohamu maralohon pangagoi asal ma tok tong rohamu natu ibana jala togi honon na dohamu kaon bad mahita Ale amanamina di Banua Gijang, asi maroham di nasida akan apinasahat nuaing tuho. Saya ramoti manasida maritihite tondi porbadia. Saya pahot manasida di bagasan padan naung niolo anasida nakin. Saya perbadiai manasida di bagasan hatam. Asa tarida hapor siaw nasida tu joloanon. Mar hite-hite parangi nadegan. Amin. Perlu bagi kami untuk menginformasikan dan sekaligus juga melaporkan perjalanan Parguru Malua tahun 2005 sampai tahun 2026 ini yang terdaftar 39 orang. Namun 4 orang karena sesuatu hal mengundurkan diri. Jadi sekarang mengaku iman percaya 35 menjalani pengajaran tentang Alkitab Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Juga mereka tentang katekismus Martin Luther dalam hal pengertian tentang hukum Taurat, tentang doa Kristen, juga mereka belajar tentang dokumen HKBP dan juga konfesi HKBP. Mereka belajar tentang sejarah gereja dunia, sejarah gereja Asia, sejarah gereja Indonesia sampai di Tanah Batak. Dan tentunya mereka belajar tentang etika Kristen di kehidupan di masyarakat. Juga belajar tentang liturgi HKBP supaya mereka semakin menyukai. Rata-rata nilai yang mereka peroleh yaitu 81,44. Dengan nilai tertinggi 91,69 dan nilai terendah 67,65. Nilai ini berdasarkan perolehan dari kehadiran mereka, juga ujian tertulis, ujian lisan, dan tugas-tugas yang mereka kerjakan. Demikianlah berdasarkan nilai itu kami peroleh 3 terbaik di antara mereka. Karena itu kami panggilkan terbaik ketiga, yaitu Exaudina Karisa Renata Manurung. Silahkan maju ke depan. Terbaik kedua, Zevania Liana Putri Napitupulu. Dan tentunya terbaik pertama, yaitu Zion Abigail Martu Sibarani. Silakan Amang Pendeta
John Rio Siagian menyerahkan kenang-kenangan cindera mata dari gereja kepada Exaudina Manurung. Amang Pendeta Tarigan menyerahkan cindera mata kepada Zefania Napitupulu. Dan terakhir kami sendiri. Ya. Berikan kesempatan kepada Zion Sibarani dan juga teman-teman untuk memberikan sepatah dua kata. Sebelah sini. Di pinggir aja, dari pinggir aja sini. Sini. Shalom. Puji dan syukur dengan penuh sukacita kami persembahkan kepada Tuhan. Setelah kurang lebih 1 tahun kami jalani dalam pembelajaran pengenalan akan firman Tuhan yang menjadi pelita dan terang dalam kehidupan kami. Saya mewakilkan dari teman-teman saya untuk terima kasih kepada pendeta kami, Pendeta Awang Ampilas Aritonang, lalu ada Pendeta Johannes Tarigan, juga sebelumnya ada Pendeta Rohden Sitorus yang sudah mengajari kami dan membimbing kami bagaimana nanti ke depannya setelah CD untuk terus beriman dalam Tuhan. Juga ada Pendeta John Rio Siagian yang sudah membantu kami dalam ujian lisan kemarin semakin mengerti dan mendalami akan firman Tuhan. Selain ucapan terima kasih kepada pendeta kami, juga kami mengucapkan terima kasih kepada papa mama kami yang sudah membimbing kami dari kami lahir sampai kami bisa berada di titik ini. Reformasi kami dari anak-anak yang tadinya selalu dibimbing, sekarang kita harus berjalan sendiri dan menanggung janji kami sendiri. Sekian kata-kata saya pada hari ini. Shalom. Selanjutnya kita saksikan kesaksian pujian dari anak-anak CD kita. Silakan. Silakan maju ke depan, jangan ragu-ragu, sudah diatur kan sesuai dengan barisan. Silakan. Ayo langsung maju.
Iya, sudah cukup, kembali ke tempat. Marende maita sian buku ede nomor 467 ayat 1 dot ayat 2 di ayat 2 los jongjong maita sudi. Debata amanamina di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa nama uliutus.
Upasatami mana ni leon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramuti. Asa uparhasi yang hami pelianon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marite-hite tondim. Asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gincang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gincang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madusanami, songon panisanami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tutondim. Jolo mangulon mahita urang lobi 5 menit asa tauduti dohot ulaon nabadia. Jadi mau itu serang apa iya na dohot na marulau nabadia diutamakan di pajolo ma anakon naong makatindakon haporsiaon rap dohot keluarga manang natoras nasida alai molope adong naneng dohot boido sasitongna nang songon itu akadongan parhalado. Silakan anak-anak bergabung dengan orang tuanya masing-masing.
Anak-anak boleh bergabung dengan orang tua masing-masing. Ayo. Ayo dipercepat. Silakan isi bangku yang kosong terlebih dahulu, yang paling depan. Sekali maju antara 9 sampai 10 orang. Tolong perhatikan. Sekali maju menerima perjamuan kudus antara 9 sampai 10 orang. Silakan mempersiapkan diri. Ayo cepat-cepat. Yang maju menerima perjamuan kudus diatur 9 sampai 10 orang. Jadi tolong digenapi dulu. Bangku paling depan. Sembilan sampai 10 orang. Tes 33321. Sudah siap semua? Kita akan mulai ibadah Marulaon Nabadia Rap Dohot Patu Jolona Tapahoho Marohata Marende Maitas yang bukuende nomor 102. Yeah.
hohoma tidak ada lagi yang bicara. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna mari tehite Kristus Yesus. Amen martang yang maita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na di banua ginjang asiroham topot mahami na pungudison adorang upangan non parpadanan na badiai lehon maton di porbadia tuganup puhon haporsiaon na mangulu di ham asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makop-kop hami pargogoi mahami matsuadahon diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jalasa ditubuhon haporsiaon na mangului saitai ti rohanami asa lamalungun hami tu banuma gijang asa say masihol hami paimaimahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan nong pinarhamaon ni debata tasakap nuaing mangaton perpadanan na badiai dibaheni tatimbang maju molo manang natau hita naud marulaon na badia asa unang hona uhum manang ise sian hitaon ai holan nauduk roha jalana manosoli rohana alani pambainanna nasature jalana manopoti dosana jalana porsea diasesani dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiai alai akan nadohot marulau na badia unang be dioloi sibolis unang be didatdati mardosa tung padau hamuma rohamuna siani tunggo tapon hamuma hosom dot lateni roha alai paigot-igot hamuma Tuhan Yesus Kristus nong mate jalanong mulak mangulu di humop kop hamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiai dibaeni tata kasih majolo roha tabe jala alusi hamu ma sukud sukudon jong mahamu di parhatutu rohamdo halak pardosa ho sian hatutu bumdot alani pangalausim dipatik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo na marsak do roham ala dosami jala dipangindo roham na yang malua ho nuaing sian dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu roham do nong ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana nong mate dot mulak mangulu mopkop ho mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo doho manggot tapon sian roham late ni roha dotosom ni roha akub ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho jalan na olo doho manesa dosa ni doganmu songon na pinangido ni roham sesau ni dosa sesau ni debata sude dosam molo songoni roham dogma olo atong tapa huduk bema rohatta jala tatopoti ma sude dosata ihuton hamu matang nyangon di bagasan rohamu nabe ale Tuhan debata amanami maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ai jot-jot ulau si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing dot sogot molo balosononmu tu hami hobat tu pembahina nami ih ale alani godang ni asi dot tolong ni roham dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni leonmu umopkop hami alani i umbahen nahum hami mangido tuho
asi maroham dihami. Saya jalo mahami, saya sesa masude dosa nami. Jala leon ton di porbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa, dot mangulaon na hobartu lomo ni roham, salileng di tanoon do pehami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jalan nama uas di asin rohan ni debata. Saya sahat na tuhamu na hina porsean muna. Mangasawan hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna nungasesa saluhut dosa muna. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot anak dohot tondi porbadia. Amen. Alea manamina di Banua Ginjang. Saya pinorbadia magoarmu. Saya Roma harajaonmu. Saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadariona nguduan siap hari. Sesa madosa nami. Songon padesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ai holo na punah harajaon. Dohot agogoon. Rodi saliling nileleng na. Amen. Hudul mahamu. Marinde mahita sian bukuende nomor 150 tolu. Atong tangihon hamu matona ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan na bariai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginahi uju tarjehe ibana. Di dogma mauliate dungi diponggoli mai di parlehon matu akasisian nahut madidok. Jalo hamuma jalapangan ma dagi kudoi nanileho tu hamatean umopkop hamu bain hamu masongoni bain paningotanuna diau jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani didokma mau liate dungi didokma tu nasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ia panginomanon pada nai baru maon. Mar hite-hite mudarhu naniusehon mokop hamu bahen hasesani dosa. Saya bahen hamu masongoni bahen paringotanuna diau. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan basa ni debata. Taindehon mabukuende nomor 154. Hamatean umokop hamu baina asesani dosamuna lima mengaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibadah asa di hamu hangoluan nasora sudah. Amin. Didok ata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu
siani udar kudon dan museo tu amatean mongkok hamu bae nasesani dosa muna imama apa hoto do hamuna maka porsiai ibana asa di hamu angoluan na sorasuda amin mulak nahamu di bagasan dami.
Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau jala inum hamu siani udaru doi nani seu umok kok hamu kain hasesaan di dosa kuna ima mangaramoti jala pahonta roh hamu naman namur siaya kana asa di hamu hakuluan nasora sudah. Amin. Ulang mamun bagasan damai. Marende Mahita sian bukuede nomor 10 sada ayat sada laos jongjong Mahita sude. Bukuene nomor 10 sada. Puji ma Tuhan debata ale tondiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale tondiku, jala unang tung halupahon degan di basana sudena. Ibana do manisa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dileho tuho degan basa dot asini roha. Para si roha jala partegan basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibayar tuhita na hobar tu dosata, jala dang dibalotso tuhita na hobar tu hajahatotta, songon asini roha ni ama-ama tu aka anakon na do, asini roha ni Tuhan debata di akan nama kabiari ibana, nunga takas di patuduhon debata holong ni roha na itu hita,
Dina mate Kristus umopkop hita uju pardosa dope hita. Atong da lam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita inorhon ni ngudarnai. Dibayani saya pujion ni pamangaku dot rohaku. Dot nasa pambahinakku dot Tuhan debata olat nyon roh di saleleng ni lelengna. Amen. Asini rohani tu ata Yesus Kristus. Dot olong ni rohani debata ama. Dot parsaoran ni tondi porbadia ma. Mandongani hamu saluhutna. Amen. Amen. Saat na mengatur foto bersama dengan pendeta keluarga per keluarga. Silakan diatur sesuai dengan absen.